Peter Fablen, les fables de La Fontaine, la cigale et la fourmi. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Ar rilrous, chom den nan, da ziskana e beana, ne doa ken met bevan skan par doa deuet an navel buis. Kaira doa furchel gantis, ne gave, na preon, na mau, serd la kadouestan. Agi da din na mezeges, ar verien en toast o chom, da houlen videsigeges, da von betek an neoltom, en ne beu di greun da Bresta. Tu iran e meziet windorenta, da var er fwen. Ginteres brasus pen. Er verien en da Brestures, ne vescave de nebliach. E padanna, petaria e mi disce garbaures. Kan al louen, no sadais, e vit pligade Vanessa. Kana, la burscuisus feis. Ma Déu, che da zut al brema?